Amin. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Menteri Pendidikan Sari Fadlina Siddiq, Jabatan Menteri Akmal Nasrullah, Kementerian Petra, KSU, KPP, tenaga pengajar dan anak-anak dikasihi sekalian. Saya hadir untuk mendengar, menilai dan juga belajar. Dan saya, seperti mana disebut oleh Fadlina, bangga sekali dengan tahap perdebatan yang dicapai. Saya renung sebentar. Apakah salahnya kalau ahli-ahli parlimen belajar daripada pertama, untuk berbahas, kita kena menguasai ilmu, menghadam, dan kemudian mengolah dan melakar, seterusnya menyampaikan. Dan saya lihat dalam soal kecerdasan buatan, AI, satu subjek yang disebut dalam sebagai teknologi baru. Itu ilmu yang disiplin yang baru, yang mencabar, yang memerlukan persiapan. Dan anak-anak dari tingkatan 3, 4, 5 sudah menunjukkan contoh dan tahap perbahasan yang hebat. Saya salut. Dia perdebatan ini, itu perbahasan, bukan sekadar kepintaran berbicara, tetapi keupayaan untuk menguasai, menelaah dan menguasai, menghadam dan melontarkan. Ya. Dan sebab itu saya rasa atas faktor itu yang pertama yang harus dipelajari oleh bapa-bapa kita di Dewan Rakyat yang sekarang sedang bersidang. Yang kedua, yang terkait adalah perbicaraan dengan mempertahankan bahasa dan budaya yang sopan, tegas tetapi sopan. Tidak menghina, tidak mencaci. Ini yang disebut adab dan akhlak. Dan ini ditunjukkan oleh anak-anak pembahas tadi yang harus dipelajari oleh ahli-ahli parlimen Malaysia. Maknanya kita boleh berbeza pendapat dan boleh keras dalam berbeza pendapat dan boleh tegas dalam menyampaikan hujah, melontarkan idea. Tapi tidak semestinya cara menghina, mengaibkan, mencaci dan mengkihamun. Apalagi kalau guna lambang dan label Islam untuk pertahankan. Jadi itu saya harap, oleh kerana siaran ini siaran langsung, mungkin RTM boleh ulang sedikit beberapa aspek perdebatan. Dan saya nanti minta supaya pengacara akan sebut khusus untuk bapa-bapa dan ibu-ibu ahli-ahli parlimen yang bersidang sekarang. Sebab itu di antara karya besar yang telah saya usulkan untuk disebarkan di kalangan anak-anak di sekolah adalah karya seorang ulama usul fiqh, pernah mengetuai Institut Pemikiran Islam Sedunia, Ma'had Al-Fikr, International Institute of Islamic Thought. Dia ustaz usul fiqh yang terkemuka. Namanya Syekh Taha Jabir Al-Alwani. Karya dia Adabul Ikhtilaf fil Islam. Maknanya ikhtilaf itu dimungkinkan, tapi ikhtilaf itu mesti beradab, dan Islam menetapkan. Dan ini ada hubungan dengan nilai dan akhlak. Bila kita bicara soal negara madani itu tidak hanya AI dan digital dan teknologi baru, tapi mesti diterapkan dengan asas nilai dan akhlak yang kukuh.
Dan ini yang dihujahkan oleh Syekh Taha dalam Adabul Ikhtilaf, perbezaan pendapat dengan adab, dengan dasar adab. Untuk dunia pendidikan yang saya percaya disampaikan oleh menteri dan rakan-rakan di Kementerian Pendidikan, saya selalu gunakan ungkapan kerana cabaran semasa itu menuntut kita menggapai, seolah menggapai di langit ilmu baru, kaedah baru yang kami generasi saya tidak terdedah. Kami tidak pernah kenal apa yang disebut digitalization, komputer, AI, transisi tenaga. Ini semua disiplin baru dan ilmu baru dan teknologi baru. Ya. Maknanya kalau kita Malaysia ni mau mencapai kemajuan, kita mesti menguasai ilmu, termasuk ilmu baru. Maka seolah-olah menggapai langit. Teknologi baru itu menggapai langit yang canggih. Kadang-kadang bapa atau nenek kita di rumah tidak tahu sama sekali. Bingung kalau sudah nak sampaikan hujah seperti ini. Adalah bahasanya mencerakinkan, sementalahan itu menerusi. Itu saya dengar tadi. Itu anak-anak tingkatan 3, 4, 5. Penguasaan bahasa Melayu pun mantap. Baik sekali. Jadi terima kasih. Ini menunjukkan ya, mutu guru-guru kita itu memang hebat dan handal. Dan terima kasih. Saya dalam kerajaan terpaksa menyebut perkara ini kerana kalau kadang-kadang sudah dengar hujah-hujah di luar, apalagi dalam dunia politik, itu hanya kecaman, merendah-rendahkan. Ada masalah-masalah, tentu ada masalah guru-guru. Tetapi kenyataannya itu kita lihat, bila kita saksikan keupayaan, kepantasan berhujah, penguasaan ilmu, penguasaan bahasa yang baik. Ini tentunya kerana kesungguhan anak-anak, kerana dedikasi guru-guru, mudah-mudahan dengan bimbingan ibu bapa juga. Jadi saya bagi pihak kerajaan nak lahirkan rasa terharu saya, kecintaan saya kepada anak-anak guru-guru dan ibu bapa yang mendorong ke arah penguasaan ilmu, menggapai langit, tetapi meneraskan kepada nilai dan akhlak dan budaya kita sendiri. Sebab itu saya sebut menggapai langit, mengakar ke bumi. Itu falsafah pendidikan kita. Kalau kita akar ke bumi sahaja tentang tradisi dan budaya dan sejarah dan seni lama dan khazanah, tidak cukup. Kalau kita hanya bicara soal ni AI dan digital dan semua ilmu-ilmu yang canggih pun tidak cukup. Kerana kemanusiaan itu memerlukan alunan, gabungan, keserasian, sinergi di antara yang mencabar ilmu canggih dan akar tradisi, menggapai di langit, mengakar di bumi. Bila kita bicara soal agama, Islam sebagai landasan, nilai dan akhlak, itu berteraskan kepada nilai yang berakar di bumi. Kalau dalam pertemuan saya, tentulah saya bertemu dengan Presiden CEO Google, bicara dengan Elon Musk, bicara dengan Ruth dari Google dan Jensen dari Nvidia dan CEO dari Infineon. Ini syarikat-syarikat korporat gergasi besar dalam dunia AI dan pembikinan chips. Selalu saya lontar ke satu soalan tentang keupayaan AI yang boleh memenuhi cita rasa hati nurani, damir manusia. Semuanya bicara dan jawapannya spontan dan tuntas. Apa dia? Apa yang dilontarkan dan dimuntahkan
oleh AI, termasuk ChatGPT, Google dan sebagainya, itu adalah apa yang dihadam, dimasukkan ke dalam apps mereka. Itu cabaran kita. Apa dia? Melatih anak-anak bukan saja menguasai, menggapai di langit, tetapi melatih mereka supaya menguasai ilmu, tetapi pertahankan nilai akidah, akhlak, syakhsiyah, nilai seni, budaya, tempatan. Sebab itu dalam latihan kita mesti kita gabungkan ini. Kerana tanpa alunan ini, kita hanya akan memenuhi acuan barat. Kita sudah merdeka, berdaulat, faham Islam, tetapi bila soal AI, sepenuhnya yang dimuntahkan dari peralatan canggih mengikut pemikiran dan nilai barat. Jadi sementara kita terpaksa dalam keadaan sekarang menggapai langit dari usaha dan teknologi mereka, sama ada barat atau China atau India, tetapi mesti latih anak-anak supaya kenal, ada jati diri, ada nilai, ada akhlak dan ada kekuatan. Jadi saya sekali lagi lah nak ucapkan penghargaan saya mula-mula sebab malam pulang dari Kedah dan sebentar lagi mulai jam 2 seharian surat esok ke Muar. Sebelah petang saya kumpulkan beberapa sarjana dan ulama besar, Syekh Muhammad dari Gambia, Cat Stevens, seorang penyanyi pop, Yusuf Islam yang sekarang masuk Islam, dan Tariq Suwaidan, seorang sarjana alim yang pintar dalam latihan. Itu saya kumpulkan di Seri Perdana, rumah rasmi Perdana Menteri. Jadi menunjukkan jadual begitu ketat. Jadi saya fikir kepada Fadlina semalam, saya kata tak apalah saya datang di peringkat akhir saja. Tapi saya fikir-fikir pula, sebut dengan Azizah, nak dengar juga anak-anak kita berdebat, berbahas. Dan saya bangga dengan pencapaian anak-anak. Kalau Fadlina sebut tadi, saya semasa di Kolej Melayu belum ada ini pertandingan perdebatan Perdana Menteri, tapi saya memang terlibat sejak saya tingkatan 5, masa itu tingkatan 6, kebanyakan perbahas kita tingkatan 6 ya. Tetapi kalau saya nilai apa yang saya upaya masa tingkatan 5, tingkatan 6, anak-anak di tingkatan 4, 3, 4, 5 itu telah jauh lebih baik daripada generasi kami. Dan saya tidak exaggerate itu berlebih-lebih memuji, tapi saya terpaksa akui, apapun orang bicara tentang kelemahan sistem pendidikan yang memerlukan reform berterusan, saya ucap tahniah kepada menterinya, timbalan menterinya dan seluruh jentera. Dan lebih sekali anak-anak yang tunjuk kehebatan mereka untuk mempertahankan satu budaya yang sihat di negara kita. Dan kepada Kementerian Pendidikan, teruskan. Saya datang pula diminta pula bagi hadiah baru, piala pula. Aduhai. Tak apa, saya akan sampaikan dengan senang hati. Pilih yang terbaik, piala yang baik untuk anak-anak. Dan juga kepada Akmal, kerana melalui kementeriannya dia membantu supaya program ini diteruskan. Dan saya beritahu Akmal, beritahu ke menteri, yang itu timbalan Perdana Menteri dan kementerian, biar terus dengan program ini. Jadi kita ada sponsor dari MELT, jamin dah selesai. Jadi selain dari Kementerian Pendidikan, hadiah pun boleh tambah, sagu hati pun boleh tambah, makan minum pun lebih baik sikit, pakaian pun lebih sempurna. Mudah-mudahan Allah Taala merestui usaha kita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimohon yang amat berhormat